Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kidney Dialysis Free Center lapen APSC UPSC Free Coaching Center Dongkamukam CHC along kangpupon. Nijang Karbi Anglong keparlo Dongkamukam along five bedded Kidney Dialysis Free Center lapen APSC UPSC Free Coaching Center Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kangpupon. Chiti achiklo niphai 27 arni Dongkamukam 30 bedded hospital alongsi kidney dialysis akeso akejoi pen sei kachelang longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Surjya Rongphar, lakha 20 Vothatlangso MLA Rupsing Teron arideng pen ingpupon. Lapen bangso kangpupon along MP Horen Sing Bey, Lumbajong MLA Bidya Sing Engleng, EM Rina Terangpi, EM Prabhat Taro, MAC Avijit Kro, MAC Johnny Timung, MAC Pawan Kumar lapen kethe kiding atum chetongdun alokot APSC UPSC Free Coaching Center pusitame Dongkamukam Indoor Stadium along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. CEM pen kaningjepon ke Nijang Karbi Anglong arat atum ta BA MA kepass atum do-olo. Lasi kemesen pen civil service along chepa-undun longji aphansi Free Coaching Center pusitame Dongkamukam along ingpuponlo. Non amat ke 100 students ose lo pusi ningjepon. Jongsi student aphai kam thubomlang pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen puthot kapebatponthuji aphan avarsai dengponthudetji pusi ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. বেলেগ বেলেগ কাৰ্যসূচী আছে। এতিয়া প্ৰথমটো আমি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত বোকাজান আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং দুটা হস্পিটেলে ফ্ৰী ডায়েলিচিছৰ আছে। আৰু আমি কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ডংকামুকাম 30 বেডেড হস্পিটেলৰ আজিৰ পৰা আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিছোঁ। যিবিলাকৰ ডায়েবেটিছৰ পেচেণ্ট আছে, ডায়েলিচিছ কৰিবলগীয়া হয়, তেওঁলোকৰ কাৰণে হোজাই বা বেলেগ বেলেগ প্ৰাইভেট হস্পিটেলত লৈ যাবলগীয়া হৈছে। আৰু তেওঁলোকৰ মাহত অতি কমেও 30,000 টকা তেওঁলোকৰ মানে দিবলগীয়া হৈ যায়। গতিকে যিবিলাকৰ BPL family, যিবিলাকৰ দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ ফেমিলিৰ কাৰণে টকা পইচা আৰ্থিক অভাৱ কাৰণে সেইবিলাকৰ ডায়েলিচিছ কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে সেই পৃথিৱীৰ পৰা এৰিবলগীয়া প্ৰায় হৈ যায়। গতিকে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই এপ'লৰ লগত টাই আপ কৰি আলোচনা কৰি যাতে ফ্ৰী ডায়েলিচিছৰ ছিষ্টেমটো আজি আমি ডংকামুকাম 30 বেডেড হস্পিটেল আমি উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু তাৰ লগে লগে আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ষ্টুডেণ্টবিলাক, যিবিলাকৰ master degree pass কৰা আৰু গ্ৰেজুৱেট পাছ কৰা ষ্টুডেণ্ট বহুত আছে, মোৰ তাত আহে, তেওঁলোকৰ মোৰ লগত ইণ্টাৰেকশ্যন কৰে। তাৰপিছত তেওঁলোকক মই এডভাইচ দিছোঁ যে তোমালোকৰ কম্পিটিটিভ এক্সাম দিবা। মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলং খুলিছোঁ ডিফুত, তাৰ পৰা প্ৰায় উঠি আহিছে, পাছ কৰাও প্ৰায় 17 মান পাছ কৰিছে। আৰু লগতে এবাৰ মেইনছ এক্সামৰ প্ৰায় 60 প্লাছ হৈছে। গতিকে আমাৰ তাত আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ইউনিফাইড ফাউণ্ডেশ্যনত তেওঁলোকৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ ভাল আছে, গুৱাহাটী আছে, তেওঁলোকৰ দিল্লীও আছে তেওঁলোকৰ চেণ্টাৰ। গতিকে আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডংকামুকাম যিটো চেণ্টাৰ, ইয়াতে আমি ইয়াতে ফ্ৰী, গোটেইখিনি ষ্টুডেণ্টবিলাকক আমি ফ্ৰী দিছোঁ। ইয়াতে যি লাগে তেওঁলোকৰ বুকছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত এবাৰ বাজেটত 2 ক্ৰ'ৰ্ছৰ ধৰা হৈছে। আৰু যদি বাজেট যদি নোজোৰে আমি আকৌ এক্সট্ৰা যদি একো লাগে, সেইটো আমি বাজেটৰ অন্তৰ্ভুক্ত কৰিম সেইটো। যাতে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে যাতে UPSC আৰু APSC যাতে ক্ৰেক হয়, যাতে উত্তীৰ্ণ কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সেইটো চেষ্টা কৰিছোঁ। কিবা আছে? কাৰ্বি ৰজাৰ এইটো আজি Diphu Rongklarbong Anthony Rongphar arong amekar John Kro ahem me kecho pahok vaidet. Kanghu atum ke ador keso ahormu ser rup tangka maha ansi inghu ponchotji. Bonta hem me kecho ke ador keso lapen ador kejum lapuson ahormu kangvai ave mate ahin bibe. Lasi bang sarsar atum kapalamthe, kanghu ke ahin do bonta hem me kecho ke ahin ave. Sonsi lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Birla pen Rongplimplam adak kacheleng atovarpi akung along kedo Rongklarbong Anthony Rongphar arong amekar John Kro ahem pini Chiti achiklo niphai 27 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom hem along maduta abang kavedet apor ahut kopi koson pen lone me kethur ur ajok hem kekim kapatangji aphan pu kachesik kabirti lakh 2 sose atangka kereng pen chenglok alanglitum hemtun kachoboche kasu harlung chotun chodang aphule lapen table, chair, paleng, refrigerator, almirah lapen chenglok hem arlo kedo ahormu anta kapechokdun abang kavedet ajok me kecho pahok vaidetlo pusi birta ripdunlong. John Kro ahem me kechopidet aphuthak rong asor atum pen kapachinipon atengke me rihing mate current keshort ajoinesi lapuson kacheman tahai pusi honthepon. Chipu thekthepin lapuson kesung kachetongnang aphuthak John Kro achor Sima Teronpi pen masapso bak kerap kelongji aphan mekri chepabuprup pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM aphan choningri padopon. Lasi hem along kalukson ahormu kedo-olo, osomar atum kacharli akitap pen kedanglok, class 10 kaporhi aso ta do, lasi lahai kadokave kitap anta angton anta avepinlo. Labang kothom osomar akitap ape ari pen kedanglok, sop hem rit kachoboche ahormu anta apaleng asuki atebur sop almari fridge la kadokave anta avepinlo. Nelitum non kedo adim anta avedetlo, nelitum ke kedo athai anta avelo. Pini pen dovop nangpo adim ta avedetlo. Lasi neli kachoningriji puke la kethe keding atum aphan, la Baideo Dhonsuri Baideo aphan setame kachoningriji puke la nelitum aphan pini pen kedo kethak adim avepin pen nangkerapjek vekji aphan si choningrilo. Lapen ke Sir Tuliram Ronghang aphan setame lapuson thangthaksi nelitum hem rit kavedet pen puthot nangkerap vekji aphan si choningrilo. Nelitum penang an ahormu kalukson thedung dolo. Lasi nelitum ke pe ri anta avelo. Chingthang plop la non kachingthang ko-an ma la-an avelo. Osomar atum ta la school a-dress, non school kedun pen nanglepo, laso a-dress an avelo kedo ta, ya ta avelo nelitum ke. Lasi la Sir Doctor Tuliram Ronghang atum aphan tame choningrilo, lapen Dhonsuri Baideo aphan tame choningrilo, la nangkerapji aphan nangrap vek tha pusi nelitum ahin pen choningrilo. Sonthotsi John Kro sitame bangso kesung along Karbi Anglong Autonomous Council MAC mate Dhansiri Constituency Local MAC Tilu Thomas Hasnu lapen VDC Chairman Kensing Engleng atum aphan akerap kelongji aphan tovar cholangpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. To, labangso ahem me kecholongpo alam abang ke thangta purek thidetlo. Neli ta adap prang lapuson si bon pamasi osomar school chethonlo. Anke belek belek akam klemdam rong amatsi, hem asor abang ta neli phiyong pen konat tong ka-olai jui ne. Amatsi laso me koson pen tong kangnar plum ne. Current pen tong kangnar plum lo ne. Purek thidetlo thangta. Amatsi me kecho ke 9:30 alom. Ana 9:30 AM alom lo bon. Amatsi. Hem madu ta kave ahutsi me, hem, oh, me chodet lapuson lo. Madu ta kave ahutsi me chodetlo. La ebang ke la hem sita basi la anvetlo. Nangtum ta theklonglo jo. Hempum isi ke ahok vangse si bichomlo. Ladak along neli. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.